Hammaga assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Mana bugungi videomizda sizlarga Berlinda toza ochilgan Yakkasaroy to'yxonasini ko'rsatib o'tamiz. Adresni aytib o'tsam, bu yoqdan kelganda Rayhon do'koni yoqdan kelasizlar. Bu yoqdan kelganda bozor yoqdan kelasizlar. Shaxsiyxon Davud magazin, bu yonda Petkallesh. Unutgandan keyin Yakkasaroy to'yxonasi. Bu yerda qiz chaqirishma, туған күн, сүннәт тойларды, келін тойлардан кішірақ етіп өткіземін десеңіз, көрсеңіз мүмкін. Ал сіздерге бірқатар ішкерлерінің шарайтларын көрсетіп өтеміз. Нәкіріш. Зінәсі. Ремонтларымыз зор етіп ішленген. Наверх был манник. Наверх был манник. Я кашу на вас об китайцы. Ладно, брахата курсета в этом. А слега брахата той хана мясина. Ничего там все это на кандидатуру ларды бирюды сора в этом. Шарайт лары. Зор етіп істенген. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Яқшымыз, яқшы рахмет. Мына той қананы енді қандай қолайлықтар бар екенін бір қатар айтып өтсеңіз. Неше адам сияды, қандай тойлар берсе болады? Той қанамызда кішкене тойлар берсе болады. Қыз шақырышма, сүннет той, бесік той, жай той, юбилей. Бұл той қанамызда 250 адам сияды. Ремонты жақында. Ремонтланған, яқында ашылды көзі. Таз ашылған, әне? Соңғы стилда ремонтланған. 250 адам полны сияды? 250 адам сияды оған. Дандай кәттарақ тойларды, кенін тойларды кішкен арағыт ұқшамын етіп берсен, бұл орады берді. Яқшы? Бияқта кабиналары бар, әддіңіне отыратан. Неше кабина бар? Үш кабина бар. Екеуі кішкен арақ, біреуі кәттарақ сен. Неше адам көр? 12-14 адам сияды. Не яшыл қалылар отырса болады. Яшы кәттелер. Әддіңі ханада. Әддіңі ханада. Екінсі бі ағында. Бұ кабинамыздан шо арғысы білен бір қыл екеуі. Бұмада шо адам сияды? 12-14 адам сияды бұмын. Ан яғында аял кішілі, бі яғында кәтті еркек кішілі отырса болады, яшыл көрлер. Бірі еркеклерге, бірі аялларға? Әддіңі отырса болады. Яғында кәттер ағылы. 20 адамлық кабинамыз бұл. Тойларда, келін тойларда, келін дүганалары, нелері. Отырса болады. Қыз шақыршы, мұнда қыздан шықалары. Кішкен арақ, ұқшамын арақ келін тойларды, балларын бір әгіні берсе болады да. Бияғы кухнямыз бұл. Бұл кухнямызда фасуда, фасудалар шөйірі тұрады. Салат палатлардан шөйірі тұрап, шөйірі шықартан болады. Пасудалары мәмін әсесі бар, ақы етерлі. Пасудалар шы соңғы шыққан модада алынған пасудалар, таза бәрі яқында алынған. Салатлары тұрап тұры юқардан бар өреді, яқын чайдап шық жүрді демләп, чәйін кемін әсі бар. Чай оқат пәстеп шәді оған. Пәстеп қазан қанамыз бар, оға кейін ұрап түшін түріп өтен. Салатлары тұрап тұры жүрден апар өреді. Пәске чықып шығы бірмейді. Кейін колонкаларым бары? Колонкаларым бары оған. Кішкен арақ юбилей, туған күн болса, өзіміз топ беріп, оның аппаратураларымыз бар. Аппаратуралар әмесі бар? Қыз шағышма, келін тойда болатан болса, ансамбл келатан болса, өзіміздің әпкілердің елі аппаратураларын. Яқса шынам іше түрі? Яқса шынам іше түрі өзіміз.
Туған күн болса, диктор шақырсаң, диктор келеді, болмаса. Диктор камерасы болса болды да. А. Оны өзінен соғып береміз. Кондиционерларым бар. Кондиционерім бар, а. Екі андай. Екі кондиционер, а. Яздың күндерім. Яздың күні. Оны не салқын етіп тұрады. Енді қышта болса, теплеп болы бар да, бірінің. Ысы болып тұрады. Қышта да ысы болып. А. Енді бір қатар, мәселен, келін тойлар, қыз шақырышмалар, нечасын болады. Келін той, қыз шақырышма болатын болса, бағасы 3 миллионнан өткізіп беріп тұрмыз. Кішкенарақ, сүннәт той, бешік той болатын болса, юбилей, туған күн болатын болса, 2 миллион, 2,5 миллион. Шымен соғып беріп тұрмыз. Яқсы. Гүлянкыларым келеді әбетті. Әбетті Гүлянкыда келуір әдіп болмай. Гүлянкыларды 300 мың сом мұнан соғып беріп тұрып сен 300 мың сом болады. Ярым сағатта 300 мың болған мұнан енді азырақ ойнайман десе, сенде бір сағат ойнасам болар әдіп. Үзінде адам келмесе. Гүлянкыларда келуір әсілер. Кондиционерге әдіне пұл алына ма, алынмай ма? Енді кондиционерді ұлажы болса, ішінде етіп береміз. Башқа тойханаларда пұл қошып береді үстіне, 300-400 мұн сон. О, келішуге қарайды ма? Келішкенге қарайды ау. 3 миллион деп, 3 миллионнан қайтын қырап, өтіріп бересі тойда. Туғанғыларды бұл айтылған бағасы мәз. Келішуреді, кеп, кепләшуресілер. Телефон нөмірлерін ясып қалдырамыз. Енді пәсті, оцек ханаларынан бір қатай көрсетіп өтсек. Ремонтларым мен зор болып ішен тұрпты. Мені бәтті? Қазан ханамыз бұл. Үш қазанымыз бар. Оны үш түрлі ауқат піше өреді. Неді самовар бар? Самовар, чайдан. Субачок. Бәтті оны? Яғы сықылаты бар. Туыр машинді келіп, отынды түшіріп, шық кетеді өсі. Бәтті оны сықылаты бар? Сықылаты. Пиано да склад десен, склад етіп, болмаса салат тұр етен десен қарам болын. Мінерсе бар. Шындай, мен күлі өресілер. Таза ашылды. Адресті бір қатар, ене қайтылған түшіндіріп айтып өтеміз. Бияқтан кегенді, Райхан дүкені яқтан келесі, бияқтан кегенді, базар яқтан. Каналымызға обына болу үшін өтмә, несіл әгешіндай видеолардан шығарып барамын.